Namaste friends, Sarvesham Swagatam. Today 25th shloka of Shri Ramaraksha Stotra. Ramam Durvadalashamam Padmaksham Pitavasasam Stuvanti Namabhirdivyayir Nate Samsarino Naraha. Ramaha, who has pleasant look, Durva, green grass, Dala, blade, Shamam, dark color, Padma, lotus, Aksham, eyes, Pita, yellow, Vasana, clothes, Stuvanti, praise, Namabhihi, by names, Divyaihi, divine, Na, no, Te, they, Samsarinaha, who live in the material world, Naraha, the person, Sri Rama, who looks pleasant, who has dark shade like blade of grass, who has eyes like lotus, who wears yellow clothes. The people who praise this divine name of Rama, they are not called as worldly men. ಕರಿಕೆಯ ಕರಿಕೆಯ ಎಸಳಿನಂತೆ ದಟ್ಟ ಬಣ್ಣವುಳ್ಳ ಕಮಲದಂತೆ ಕಣ್ಣುಳ್ಳ ಹಳದಿ ಬಣ್ಣದ ಬಟ್ಟೆಯನ್ನು ಧರಿಸಿದ ಶ್ರೀರಾಮನ ದಿವ್ಯ ನಾಮವನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವ ಮಾನವರು ಈ ಸಂಸಾರದಲ್ಲಿದ್ದರೂ ಅವರು ಸಂಸಾರಿಗಳಲ್ಲ, ಅವರು ಯೋಗಿಗಳು. ಧನ್ಯವಾದ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.